Autoridade Munisípiu Dili sei koordena ho Polísia Nasionál Timor-Leste hodi kria estasionamentu iha kada bairru, nune'e motorista sira labele okupa fali espasu públiku. Antes ne'e, Sekretaria Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste, halo ona operasaun hodi prende karreta no motór sira ne'ebé para iha espasu públiku. Autoridade halo asaun ida-ne'e tanba simu keixa katak ema okupa espasu públiku hodi para karreta no motór, hodi difikulta movimentu iha situasaun emerjénsia. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos hateten, sira sei identifika espasu públiku iha bairru sira iha kapitál Dili, hodi kria estasionamentu, nune'e na'in ba karreta sira bele estasiona, maibé tenke selu, nune'e bele kontribui reseita ba Estadu. Sé-sé de'it bele hola karreta, bele hola motór, maibé tenke iha parajen rasik. Maibé oke, tanba situasaun ne'e la'o tiha ona, regulamentu ka sira-ne'e foin tuir mai, ema iha tiha ona motór, iha tiha ona karreta. Agora saida mak ita bele halo? Entaun ita tenke buka nafatin espasu públiku ruma iha bairru sira-ne'e para atu kria estasionamentu iha laran, para wainhira karreta sira ho motór sira ne'ebé mak la iha parajen, sira bele para iha ne'ebá, i asegura iha ne'ebá, no mós sira selu mós taxa ruma. Ita-boot sira hatene ema hola karreta ne'e la'ós osan ki'ik ne'e, balu 40, 50 mil. Maibé parajen la iha, entaun ita para iha ne'ebá fulfulan selu netik 1 dólar ka 2 dólar ruma, ba iha ne'ebá. Maibé iha públiku sira balu kestiona dehan katak ida-ne'e ba halo tan povu ne'e terus. Estadu, governu nunka pernah halo terus ne'e povu ne'e, buka para atu rezolve povu ne'e nia nesesidade, nia preokupasaun ne'e iha. Maibé atu estraga ne'e la iha. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Luis da Silva hateten, PNTL sei fó apoiu ba polítika autoridade munisípiu nian, ne'ebé atu kria parajen iha kada bairru sira iha Munisípiu Dili. Parte PNTL liu iha tránzitu. Ida-ne'e apoiu hala'o atividades kona-ba pasa revista ka checkpoint no sweeping ba iha tempu kalan no loron, ba karreta no motór ne'ebé maka la kumpre regras tránzitu ninian. Automatikamente lei haruka polísia prende, nia selu koima. Selu koima. Maibé ita haree hanesan haree dada agora daudaun ne'e ita haree. Haree. Ema sosa karreta, ema sosa motór, mas ninia para fatin mak la iha. Ita-nia orientasaun ne'e foin ita tun ba, maibé antes ne'e ema iha ona karreta, iha ona motór. Entaun hanesan ohin PAM ko'alia ne'e, hakarak ka lakohi Estadu tenke kria fatin ruma para karreta ka motór ne'e para iha ne'ebá, tau seguransa ne'ebá haree, tau CCTV para ko haree ema nia sasán sira-ne'e, para fulan-fulan bele selu netik buat ruma ba Estadu. Se fatin ne'e la iha, estrada mós fatin kloot, sira bá para, bá fali uma mós fatin la iha, automatikamente Estadu tenke buka dalan para rezolve problema ne'e. Antes ne'e governu hasai ona dekretu-lei númeru 6/2003 fulan Abríl kona-ba Kódigu Estrada, atu sidadaun sira respeita sinais tránzitu iha estrada públiku sira, no bainhira viola dekretu-lei ne'e, mak sei hetan multa dolar amerikanu 45. Juliana Maria, João Bosco Dias, GMN.